Шәыҟоуп Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа. Иахьатәи ҳдырраҭара афырхацәа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа роуп. Дырмит дуӡӡа ихьӡ зху ашкол ахьынӡаԥсуо еилаҳкаап. Ҳҿар ирдыруазароуп дара рҭоурых, ҳаԥсуа ҭоурых. Угәанала, ауаҩы дзырҟәышуа иарбану? Ашәҟәқәа рыԥхьара, спорти. Сыхьӡ саԥсахоит ҳәа сгәы иаанагоит, ааи. Ԥшӡала. 100 мааҭ исызхоит. Саргьы 100 мааҭ асок и абулочка иаасхәоит. Ушьыжь шаҟа рзы иалагои? Сара асааҭ 7 рзы сгылоуп. Сҽеизганы, сҽеиҵәаны, зегь ааҵаны ашкол ахь сдәылҵуеит. Нас санаалак, сҽеизганы атренировкақәа рахь сцо. Атренировкақәа саналгалак саауеит, уаха ҵхыбжьон сурокқәа ааҵаны сышьҭалоуп. Угәанала, ауаҩы дзырҟәышуа иарбану? Ашәҟәқәа рыԥхьара, спорти. Ахәыҷы, аҵаҩы ашәҟәы даԥхьалароума? Иабаихәои? Сара сгәы иаанагоит, нас, уи даараӡа ишыбзиоу, ишаҭаху, избан акәзар, ашәҟәы уи иунарҵо даараӡа ирацәоуп. Избанзар, ашәҟәы иара иаҵанакуа, иара иавтор есымша акы ҳирҵоит. Избан акәзар, уи, нас, иааирԥшуеит иҵаулоу, ма ахҭысқәа роума, ма абри аԥсҭазаара иазкны акоума, есымша акы ҳнарҵоит ашәҟәы. Убри азыҳәан сара сгәы иаанагоит ишаҭаху, хымԥада. Ашәҟәы ԥхьара акәу, мамзаргьы афильм акәу еиҳа еиӷьашәшьоит? Зны-зынла фильмгьы сахәаԥшуеит, зны-зынла ианысҭаху ашәҟәгьы саԥхьоит. Уи нас саамҭа шцо. Ашәҟәы ԥхьара бзиа убома? Усҵәҟьа бзиа избоит ҳәа сызҳәом, аха зны-зынлагь саԥхьоит. Уи ашколтә программа акәхап. Мамоу, уи адагьы зны-зынла абиблиотекахь сцаны шәҟәык ԥшааны саԥхьалоит. Иарбану? Уажәы сзыԥхьаз ашәҟәы «Старик и море» ахьӡуп. Убри саԥхьеит. Ашколтә программа акәзар, уагьы еснагь. Нас ашәҟәы укызароуп, ашкол аҿы ҳаами. Сара нас сымоуп библиотека хәыҷы сыҩнаҿы, нас сымоуп ирацәаны ашәҟәқәа. Сара саԥхьоит аурыс литература, аурыс классика, аԥсуа классика. Нас сара еиӷьасшьоит Дырмит Гәлиа, нас иажәабжьқәа, ироманқәа, иаҳҳәап, «Камаҷыҷ», насгьы Иван Папаскьыр ироман, иаҳҳәап, «Ҭемыр», ма иара иажәабжьқәа, нас ҳара ашкол программаҿы иҳамоуп урҭ ажәабжьқәа. Сара схатәы бызшәа аԥхьара бзиа избоит аԥсуа бызшәеи алитературеи. Иарбан аҩымҭақәа еиҳа иугәаԥхо? «Аԥҳәыс лоуп атәым жәҩан аҵаҟа», «Ҭемыр ҳахысуеит», аԥсуа литература. Абри сара иаҳа исзааигәоит, еиҭасҳәо. Саргьы бзиа избоит даараӡа ашәҟәыԥхьара. Иҟоуп ашәҟәқәа аԥсышәала санрыԥхьо, нас иҟоуп англыз бызшәалагьы санаԥхьо, урыс бызшәалагьы санаԥхьо. Иҟоуп даараӡа бзиа избо аԥсуа шәҟәы Никәала Ҳашыг «Аԥсуара ашьаҭа» ирызку, убри даараӡа бзиа избоит. Ари ашәҟәы иаҵанакуеит аламыс, нас аԥсуа иламыс иаҵанакқәа ашьаҭақәа зегьы. Никәала Ҳашыг ишәҟәы «Аԥсуара» бзиа избоит, бҳәеит, ус анакәха, бгәанала изакәи аԥсуара? Аԥсуара ари аицхыраара, аламыс аарԥшра, ауаҩы, нас аԥсуаа итәы ҳҳәозар, уи иара иааирԥшуазароуп, иара иааӡара, иара иламыс, иҟазшьақәа, иҵас, иқьабз, ичеиџьыка, нас зегь раԥхьа инаргыланы иара иԥсуара иубалозароуп. Ашәҟәыҩҩцәа рахьынтә еиҳа иузааигәада, иугәаԥхода? Хымԥада, Дырмит Гәлиа, избанзар ҳашкол ҳаҩны, аҩбатәи ҳаҩны ихьӡ ахуп. Еснагь абри ихьӡ ҳаҳауеит есыҽны. Акружокгьы ҳамоуп, аԥсуа бызшәа иазку акружок, уа хымԥада еиуеиԥшым асценкақәагь ҟаҳҵоит, ажәеинраалақәагьы ҳрыԥхьоит. Ирацәоуп ажәеинраалақәа, Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа иаҳдыруа, иажәабжьқәа. Дырмит Гәлиа ари зегь раԥхьа еицырдыруа ашәҟәыҩҩуп, иара убасгьы дҭоурыхҵаҩын, нас иара даараӡа бзиа ибон абри ҳара ҳҭоурых ма ҳанбанаҩра, нас иара иазикит абри, нас иаҳҳәар алшоит, иаиркит абри аԥсуара ашьаҭа. Избан акәзар, уи даара зегьы еицырдыруа, пату зқәырҵо шәҟәыҩҩуп. Иара ус баша абри иара иазикыз аԥсуа бызшәеи алитературеи ус баша аус адимулаӡеит, избанзар иара иҭахын абри ҳаԥсуа бызшәеи алитературеи иҵегь ҳаԥыхьаҟа арҿиара аурц азыҳәан. Убри даараӡа сара бзиа избоит, пату ақәҵаны аԥсуа бызшәеи алитературеи сазыҟоуп, бзиа избоит, исҵоит. Бара еиҳарак аԥсуа литература акәу бзыԥхьо, мамзаргьы аҳәаанырцәтәи алитература, аурыс литература бзиа ижәбо? Иҟоуп, нас, ианеиҭаргақәо, нас, еиҳа, нас, аурыс литература бзиа избоит. Ма иҟоуп ианеиҭаргақәо аԥсышәалахь, нас, убас. Аха уи зегьы ашкол программа иануп. Мап, мап, ашкол программа ус мап, избанзар ҳара ашкол аҿы иҳамоуп абиблиотека, уаҟагьы исгоит ашәҟәқәа зны-зынла, ма Папаскьыр иҟны исгоит абиблиотекаҿы, нас иҟоуп ианеихьысыгӡо. Аҳәаанырцәтәи алитература аҟынтәи иаҳҳәап, бзыԥхьахьеи? Сара бзиа дызбоит даараӡа Маиаковски, даара бзиа дызбоит. Иара убасгьы бзиа дызбоит Блок. Уи аурыс литература. Аиеи. Иаҳҳәап, абри Лермонтов иҟны бзиа избоит «Герой нашего времени». Убри даараӡа, нас, исгәаԥхеит. Насгьы иҟоуп егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа изыҩуа абас даараӡа имариоу, ихәыҷу ажәабжьқәа. Убарҭ ианырыҩуа, дара даараӡа ирымоуп ахшыҩҵак ду. Убри сара исгәаԥхоит азхәыцра, нас, аилыргара, дара-дара, нас, ихәмаруа реизыҟазаашьақәа ахҭыс аҿы, нас, убасгьы. Ашәҟәы быҩуазҭгьы уи зызкхоз, насгьы иахьӡыбҵоз? Исыҩуазҭгьы, сара убри иазыскран аԥсабара ашьаҭақәа ирызкны, нас, ауаҩи ауаҩи реизыҟазаашьақәа, иаҳҳәап, ма зегьы шыбзиоу аҟара, зегьы шыцәгьахо ҟалар ауеит убасгьы. Уара ақалақь аҟны унхоит, аха ақыҭа уадҳәалоума? Шаҟа лассы-ласс уахь уцои, насгьы уаҟа уаамҭа шԥаухуго? Ааи, сара ақыҭара садҳәалоуп, ақалақь аҿы сынхоит. Иарбан қыҭоу? Очамчыра араион, Ҷлоу ақыҭан. Лассы-лассы сабдуи сандуи рахь сцалоит, аканикул ҳанаурышьҭуа уахь сцоит. Ақыҭараҿы сара сгәаԥхоит, аха уа есымша уахь сызцаӡом. Уи азыҳәан ара ақалақь аҿы сынхо. Иаҳҳәап, ақыҭараҿы уаннеиуа иарбан усқәа иҟауҵо? Са саннеиуа сандуи сабдуи срыцхраауеит, ирҳәо ҟасҵоит. Урыцхрааны иҟауҵо, иаҳҳәап. Џьара игатәызар, сара срыцхраауеит, исарҳәоит, ирзызгоит, ирзаазго. Сара ақыҭа садҳәалоуп, избанзар сабацәа, саби сани нас иахьынхоз уа аамҭа анҳамоу еснагь убрахь ҳцоит, ҳрыцхраауеит, сабдуи сандуи срыцхраауеит, ишсылшо ала, уагьы ҳахәмаруеит сашьцәеи сареи, нас ашьапылампыл ҳасуеит, нас ҳабаҩ ҳарҵәуеит. Уи иарбан қыҭоу? Уи Џьгьарда Мықәи. Уара махәҿала аусушьа удыруама? Мықә акәзар, уа сабдуи сареи сашьцәеи нас арахәра рыла ҳрыцхраауеит. Џьгьарда акәзар, уа еиҳа амҿы арҿиара азыҳәан еиҳа ҳрыцхраауеит, ааи. Уагьы уигь сирҵахьеит саб. Сан, сара усҵәҟьа исгәаԥхоит ҳәа сызҳәом, аха ҳрыцхраауеит излаҳалшо ала. Ауҭраҟны убаҳахьоума? Ааи. Ажә ухьахьоума? Мамоу. Уи саҳәшьцәа ртәуп, уи сара исгәахаӡом. Уи аԥҳәыс усуп ҳәа угәы иаанагома? Избан ус узхәыцуа? Санду исалҳәахьеит, уҭахызар, ҟаҵа ҳәа, аха са исгәаԥхом. Сара садҳәалоуп ҩ-қыҭак, уи Арасаӡы, Кәтол. Аԥсшьарақәа ианоу сареи сҭаацәареи сцоит ҳқыҭақәа рҿы. Нас уа иҟоуп ҳара ҳабдуцәа, ҳандуцәа, урҭ ҳрыцхраауеит, иаҳҳәап, арахә ҳрылаԥшуеит, ма аԥш ҳлагоит, нас. Сара аспорт зынӡаскгьы бзиа избаӡом. Ашкол санҭаз, сҭаацәа анапылампыл салашәымҵар ҟалом анысҳәа, сырган саларҵеит. Ҩымш сааныҟәан, исгәамԥхаӡеит, уи сара истәым сҳәан, саҟәыҵит. Уажәы игәаҳҭап. Игәаҳҭап. Шәааи, нас, аиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа хәыҷык ҳахәмарып, издыруада, ҩаԥхьа аспорт ахь абзиабара сызцәырҵыр. Иаҳзеиҭашәҳәа, иарбан спорт хкоу шәахьныҟәо, насгьы шаҟа шықәса ҵуеи? Сара сныҟәоит астол теннис ахь, сныҟәоит шықәсык аара. Сара сныҟәоит асекциаҿы, нас апрофессионалтә спорт еиԥш сныҟәоит, шықәсык сныҟәоит, нас уи даара исгәаԥхоит, избан акәзар, аныҟәмара сгәалаҟазаара бзиоуп, насгьы уи здыруеит, аспорт агәабзиара аныруеит, убри азыҳәан нас исгәаԥхоит атеннис. Аспорт аганахь уҳәозар, сара иалысхуеит ашьапылампыл, избанзар 6 шықәса инаркны ас сыхәмаруан, 10 шықәса ҵхьеит сыхәмаруеижьҭеи. Клуб алысхуазар, Аҟәатәи Динамо Сухум аклуб ауп. Уи уа кырӡа бзиа избо ауаа ыҟоуп, сытренер, нас сҩызцәа, насгьы исҳәар алшоит, зныкымкәа ҩынтәымкәагь ҳцахьеит Урыстәыла убри аклуби сареи, аԥхьахә ҭыԥқәа ҳгахьеит убра. Иҟоума Урыстәылатәи ашьапылампыласыҩцәа еиҳа иугәаԥхо, узҿыԥшуа? Урыстәылатәи ашьапылампыласыҩцәа са сгәы иахәо ҳәа сызҳәом, Европатәи аклубқәа са бзиа избоит. Иарбақәан урҭ? Ну, зегьы-зегь ирылыскаауа уи Реал Мадрид ауп. Ахәмарҩ иугәаԥхо дарбан? Ахәмарҩ, ну, уажәтәи аамҭазы Килиан Мбаппе иакәхап. Уара аспорти аҵареи шԥеилаугӡои, ицәуадаҩума? Сара, ну, уи сазыҳәан имариоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар са стәала аҵараҿы исыхәоит аспорт, избанзар уи саамҭа еиҿнакаауеит, зынӡаскгьы исԥырхагаӡам. Зны-зынла иҟоуп аҭыԥқәа аҵара еиҳа аԥықәсылара анасҭо, аха исызҳәом, ииашаҵәҟьаны исԥырхагоуп ҳәа. Ус акәымкәа, исыцхраауеит аспорт. Саамҭа еиҿнакаауеит, сҵатәқәа рҿы исԥырхагаӡам. Абас уара уеиԥш иҟоу аҿар иахьа ирзеинтереси, изызҿлымҳаи угәанала? Дара иаҳа абри ателефонқәа ирыдҳәалоуп. Сҩызцәа издыруеит, афутбол ахь иныҟәо, абаскетбол ахьгьы сыцныҟәоит сҩызцәа рацәаҩны. Укәша-мыкәша иҟоу, еиҳараӡак иаҳгозар, аҭел зхы иазырхәо рацәоу, мамзаргьы егьыс аспорт иадҳәалоу зегьы? Са сзыцныҟәақәо зегьы аспорт рхы алаку. Даара иргәаԥхоит аспорт. Шәгәанала, иахьатәи аҿар, шәара шәеиԥш иҟоу, еиҳа изызҿлымҳаи абра ақалақь аҟны? Ну, са сгәанала, уажәы ҳа ҳҿар ақалақь аҿы инхо еиҳа аспорт ахь азҿлымҳара арҭоит, ну, са сгәанала ус ауп. Аҵарагьы арҭоит, хымԥада, аха нас аспорт бзиа избо ауаа еиҳауп ҳәа соуп. Угәанала, аспорт ауаҩы дааӡоит рҳәоит, убри уара уқәшаҳаҭума? Ааи, сақәшаҳаҭуп, избанзар аспорт аҿы уара иуныруеит зегьы-зегьы, хаҭа аԥсҭазаара азҿлымҳара уныруазшәа убыс сгәы иаанагоит, избанзар уара уа аҩызцәа урҳауеит, уара уа нас ацәгьарақәа ухьыр ҟалоит, укаҳар ауеит, аха угылароуп. Аспорт бзиа избоит, абра уажәшьҭа 5 шықәса ҵуеит сара баскетбол Крылья Абхазии салоуижьҭеи. Сара даара исгәаԥхоит, еиуеиԥшым аспорт хкқәа схы аласххьеит, аха абра саангылеит. Угәыԥи уареи Аԥсны анҭыҵ џьаракыр шәцахьоума? Ааи, ҳара ҳцахьеит, город Невинномысск ҳаҟан, актәи аҭыԥи ахԥатәи аҭыԥ ганы ҳааит. Знык ҳахәмаруеит, чемпионат Абхазии ҳалагоит уажәы ахәмарра. Уара иарбан музыкоу уззыӡырҩуа? Сара сазыӡырҩуеит еиуеиԥшым, нас, амузыка, иаҳҳәап, уи уажәтәи аамҭа иҟоу амузыка, насгьы сара сазыӡырҩуеит аклассик музыка, сара салгахьеит амузыкалтә школ, сыхәмаруеит агитара, салгахьеит асольфеджио класс, иаҳҳәап, сазыӡырҩуеит Бетховен, Бах. Ашәа уҳәома? Мамоу, агитара сыхәмаруеит. Иарбан фильмқәа узхәаԥшуа? Уажәтәи аамҭа, нас, иҭырхуа афильмқәа сара исгәаԥхоит, насгьы ҳара ҳаԥсуа фильмқәа, иаҳҳәап, ҳара ҳаиааира иазку фильмқәа, нас, сахәаԥшуеит. Иарбан жанру иаҳа иугәаԥхо? Триллер, иаҳҳәап, ма боевик захьӡу жанр, абас жанрқәа, нас, бзиа исгәаԥхо. Бара быкласс дуума, шаҟаҩык шәыҟада? Сара сыкласс иаҵанакуеит 22-ҩык. Изеиԥшрои быкласс аҿы бҩызцәеи бареи шәеизыҟазаашьақәа шԥаҟоу? Ҳаизыҟазаашьақәа бзиоуп, избанзар бзиа ҳаибабоит, ҳаицхыраауеит ианакәызаалак, ашкол аума, ма ҳҩызцәа роума, даараӡа ҳаизыҟазаашьақәа бзиоуп. Бара есыҽны бҽазыҟаҵаны баауама, мамзаргьы иҟоума иахьа дысмазҵаар ҟалап ҳәа бҽазыҟаҵаны банымаауа? Амала иашаны иҳәа. Сымша аканҳарҭалак сара ма саԥхьоит, ма аҵара салагоит, нас ус дысмазҵаап ҳәа ашкол ахь сааӡом. Бара арҵаҩы лаԥхьа бтәоу, мамзаргьы ашьҭахьҟа џьара бҽаҵәахны бтәоу? Лаԥхьа стәоуп есымша. Иарбан маҭәароу бара еиҳа ибгәаԥхо, бзиа иббо, мамзаргьы ибцәуадаҩу? Сара даараӡа бзиа избоит рызегьы, нас иҟаӡам ус даараӡа зынӡа исцәыцәгьоу, исцәыцәгьоуқәа рзыҳәан урҭ, нас, аҽазыҟаҵарақәа рахь сныҟәоит. Сара даараӡа бзиа избоит афизика, ахимиа, иара убасгьы абиологиа даараӡа бзиа избоит, бзиа избоит англыз бызшәа, нас ус исцәыцәгьоу ҳәа, нас ус акгьы ыҟаӡам. Ашколтә шықәсқәа шәара шәзын изакәытә аамҭоу? Са сзыҳәа ашкол уи, нас, аҩбатәи аҩны еиԥш исыԥхьаӡоит, ҳара ҳарҵаҩцәа са сзыҳәан даара бзиа избо уаауп, уи зегьы-зегьы ирдыруеит. Сҩызцәа, сашьцәеи саҳәшьцәа реиԥш иоуп са сзы. Ашкол са сзыҳәа уи, нас, уандухо, нас, уанхәыҷуи уандуи, убри рыбжьара иоу ашкол ауп ҳәа соуп. Избанзар, ара уара иузҳауеит, аҩы сурҳауеит, ацәажәашьа уҵоит, жәакала, нас, ухы еиҳа иҭалоит. Са сзыҳәан, нас, уажәы ашкол ԥсҭазаароуп, ус уҳәар ҟалоит, избан акәзар, нас, ара иҟоуп ҳара ҳҩызцәа, ҳара ҳарҵаҩцәа бзиа иаҳбо, насгьы ара иҟоуп ирацәаны ажәабжь ҿыцқәа аҵара, абра аҵара ҳҵоит, нас, иаҳдыруа зегь абра, нас, иаҳҵеит. Шәыхәшьарақәа зеиԥшрои? Сара сыхәшьарақәа даара ибзиоуп. Хәбақәа рыла ҵара сҵоит, ԥшьбақәа зынӡаскгьы исымаӡам ҳәа сызҳәо, цырак сыман абыржәы ашықәс ицаз, ԥшьбак сыман, аха ҵара азыҳәан ҳара ацәгьарақәа ҳамаӡам, избанзар аҵара ҳҵоит ишҳарҳәо, арҵаҩцәа иҳарҳәо иаразнак ҳара ҳхахьы инаҳго, ак ҳарҳәозар, нас иаразнак уи ирҳәо ҟаҳҵоит, зны-зынлагьы аматериал рацәаны ианҳарҭогьы иаҳҵалоит, уажәы ажәабатәи акласс аҿы материал маҷӡам, аха уи ҳара иаҳдыруеит, ҳара ҳусоуп уи аҵара. Иҟалалома ашкол ахь аара ануҭахым, иаҳҳәап, учмазаҩушәа аныҟоуҵо? Зны-зынла иоуп, аха иашаҵәҟьа иуҳәозар, уанымаауа арахь, нас иуцәыцәгьахо. Мчыбжьык аҩны утәар аасҭа уааины хәыҷык арҵаҩцәа урзыӡырҩыр еиӷьуп, избанзар, нас уанхынҳәлак, уи зегьы-зегь иуцәыӡит, зегьы-зегь нас ҿыцны иуҵалароуп. Аҿыц материал ҿыц урҭоит, уара уанаам, уи даара ицәгьоуп нас ахынҳәра. Сара сыҳәшьарақәа зегь хәбақәоуп, нас даара ибзианы аҵара сҵоит. Нас актәи акласс аҟынтәи сара бзианы аҵара сҵоит, убри азыҳәан нас уажәы ажәабатәи акласс сҭоуп. Даара иуадаҩуп, аиаша азыҳәан, ҳара ҳпрограмма, аха изласылшо ала зегьы амаҭәарқәа ҟасҵоит, нас исҵоит иҳарҭо, нас убри азыҳәан аҵара сҵоит. Уара лассы-лассы аурок ааныжьны уцома? Мамоу, нас, иҟалоит аамҭақәа ҳара ҳакласс зегь аурокқәа иааныжьны ианцо, нас саргьы сцоит уажәшьҭа, аха. Иуҭахны акәу, мамзаргьы уажәшьҭа уҩызцәа зегь цеит азыҳәан уцар акәу? Аи, нас, есымша исҭахны сыццаӡом, избан акәзар, нас, иҟоуп амаҭәарқәа сара бзиа избо, иаҳҳәап, аматематика, ма аԥсуа литература, абызшәа, нас, есымша мамоу. Нас уҩызцәа мчыла ургома? Аиеи, усгьы ҟалоит. Шәара шәыкласс лассы-лассы аурокқәа ааныжьны шәцома, насгьы иааншәыжьуазар шәабацо? Ус лассы-лассы иҟаҳҵаӡом, избанзар, нас ҳара иаҳдыруеит уи ашьҭахь иҟало ахҭысқәа, урҭ даараӡа ибзиаӡам, избанзар, ма ҳара ҳҭаацәа ирарҳәоит, ма, нас аизарақәа ҟарҵоит, убри азыҳәангьы нас ҳара иаҳхароуп. Убри даараӡа иԥшӡаӡам, аурокқәа ааныжьны ҳанцо, уи нас, уи аҵанакӡом ҳәа исыԥхьаӡоит. Аха уеизгьы иааншәыжьлома? Иҟан ианаанҳажьуаз, аха уажәшьҭа 11-тәи акласс аекзаменқәа, аԥышәарақәа ҳҭиуеит, убри азыҳәан ус ыҟаӡам. Уажәы ишыжәбо еиԥш, ҳааины ҳаҟоуп ашколтә крыфарҭаҟны. Арахь аҩналаха ҳмоукәа, иаразнак ҳԥынҵа иааҭасит афатәқәа рыфҩы ха. Иазгәаҭатәуп аменю еиуеиԥшым афатә хкқәа рыла ишышьақәгылоу. Блала зегьы ԥшӡоуп, ихаауп, аха ус иҟаҵәҟьома? Шәааи нас, агьама ҳбап, изеиԥшроугьы еилаҳкаап. Уи аҟны аҩызара ҳзыруеит аҭыԥҳацәа. Шәара ашьыжьхьафара бзиа ижәбома? Насгьы аҩны шьыжьхьафаны шәаауа, мамзаргьы ара акрыфарҭаҟны акәу? Сара аҩны крысфаӡом, ара саауеит, ара крысфоит. Саргьы аҩбатәи, ахԥатәи аурокқәа рышьҭахь акрыфарҭахь сааиуеит. Иара акрыфарҭа шәгәаԥхома, афатә иҟарҵо шәгәаԥхома, ахәқәа зеиԥшрои? Ара даараӡа иханы ахәы ҟарҵоит. Ара сара бзиа избоит агара абулочка корица аҭаны, избан акәзар, даараӡа ихаауп. Ҽнак акрыбфарц азыҳәан бҭаацәа шаҟа ԥара бырҭои, шаҟа бызхуеи? 100 мааҭ исызхоит. Саргьы 100 мааҭ, асок и абулочка иасхәоит. Бара иарбан классу бахьтәоу? Сара ажәбатәи акласс аҿы стәоуп. Аҿшәра балагахьоума? Акосметика бхы иабырхәома? Хәыҷык. Уи ианбыкәу, ашкол ахь банаауа, Мамоу, мамзаргьы? Ашкол ахь санааиуа иҟасҵаӡом. Аҭел бымоума бара бзыҳәан, уи ҽырбагоума, ҽнак иалагӡаны аамҭала шаҟа ибгои? Аиеи, сымоуп, сара искуеит аҩныҟа саныҟоу, и нас ашкол аҿы саныҟоу искӡом. Аҩны шаҟа сааҭ ибгои, насгьы бызхәаԥшуеи ианыбго? 4-5 сааҭ сахәаԥшуеит, сара исымоуп арепетиторцәа, авидеосвиазьла ҳцәажәоит. Егьи асоциалтә даҟьақәа, Instagram, TikTok, џьара акыр быҟоума, афильмқәа брыхәаԥшуама? Аиеи, афильмқәа сахәаԥшуеит, асериалқәа сахәаԥшуеит, и Instagram. Аҭел шаҟа сааҭ иуки ҽнак иалагӡаны, насгьы уаҟа узхәаԥшуеи? Аҭел заҟа исызку сыздырӡом, избанзар сара ашьыжь ашкол ахь саауеит, нас ашкол аҟынтәи аҩныҟа сцоит, уантәи атренировкақәа рахь сцоит. Сааҭк еиҳаны исызкӡом, аамҭа сымаӡам. Ианукуа узхәаԥшуеи уаҟа? Ианыску сара новостьқәа срыхәаԥшуеит. Ажәабжьқәа еиҳарак. Егьыс Instagram, TikTok асоциалтә даҟьақәа рҟны уҟоума? TikTok сахәаԥшӡом, Instagram ауп сызҭоу. Иарбан бызшәоу ара Аҟәа уаныҟоу ухы иаурхәо? Сара схатәы бызшәа схы иасырхәоит, сҩызцәа санрацәажәо, ԥсышәала ҳцәажәо. Бара аԥсуа бызшәа бзианы ибдыруама, уи ала бхәыцуама? Аиеи, аԥсуа бызшәа ибзианы издыруеит, есымша аҩны ҳцәажәоит уи ала. Быкәша-мыкәша бҩызцәа рыгәҭа иарбан бызшәоу еиҳараӡак шәызлацәажәо? Ҳара ҳцәажәоит аԥсуа бызшәала ашкол аҿы. Адәахьы ҳара ҳцәажәоит аԥсуеи аурыс бызшәеи. Бара ԥхьаҟатәи бзанааҭ алабххьоума, бзакәхар ибҭахи? Аиеи, сара иалысххьеит, сара сҽазыскырц сҭахуп амедицина ҳаԥыхьаҟа. Уи сара даараӡа бзиа избон, избанзар сшыхәыҷыз инаркны сара убри азанааҭ шалысхуаз есымша издыруан. Убри азыҳәан сара, нас, ашколгьы санҭала, сара хымԥада абри абиологиа сҽазыскуа салагеит, нас аинтерес дуӡӡа сыман убри аханатә. Амедицина бҳәеит, аха иарбан хырхарҭоу макьана иалабххьоума ибҭаху? Иалысххьеит, уи иахьӡуп, нас, алечебное дело ҳәа, аха, нас, абри аспециальность хаҭала макьана иалсымхӡацт. Бҭаацәа ақәшаҳаҭума Урыстәылаҟа бцара, ишԥарыдыркылеи? Аиеи, урҭ иақәшаҳаҭуп, избанзар сзанааҭ ахаҭа ианалысхуаз, даргьы, нас, иақәшаҳаҭхеит. Нас уажәшьҭа Урыстәылаҟа аара сгәы ианҭаск, даргьы, нас, мап ҳәа сарымҳәаӡеит. Ԥхьаҟатәи шәзанааҭ алашәххьоума? шәзакәхар ишәҭахи? Са схы сырхар сҭахуп технологиатә факультет ахь, уи иаҳа сгәы иахәоит, нас уахь иҟақәоу амаҭәарқәа, нас ахимиа ҳәа, абиологиа. Убри азыҳәан са схы збоит, сандухалак, џьара аусура, аус бзиа, атехнологиатә факультет иадҳәало, атехнологиа иадҳәало. Сара иаласхит азанааҭ аекономика, нас сара исҭахуп сҭаларц Урыстәыла аинститут, нас Москва иҟоу аинститут, сыздырам иалҵуама, ма иалымҵуама, бзиа избоит аматематика, нас егьырҭ атехникатә наукақәа, убри азыҳәан аекономикатә занааҭ алсхит. Нас аҵара сара абра сыԥсадгьыл аҿы сааны аус зуеит. Нас сара иаласхит абри аекономикатә занааҭ, убри азыҳәан нас џьара бизнес ҟаҵаны, абас ашьаҿақәа ҟаҵаны, абас салароуп. Ԥхьаҟатәи бзанааҭ алыбххьоума? Аиеи. Иарбан? Амедицина. Амедицина, аха иарбан хырхарҭоу? Хәыҷтәы ҳақьым. Избан уи залыбхыз? Сара ахәыҷқәа збалоит, сара сымоуп саҳәшьа хәыҷы, убри азыҳәан абри азанааҭ гәыбылра са сымоуп. Уара ԥхьаҟатәи узанааҭ алуххьоума? Мамоу, макьана иалсымхӡац. Иарбан классу уахьтәоу? 10-тәи класс. Нас зынӡаскгьы акагьы ухшыҩ ахь имааиӡаци? Иааихьеит, аха макьана сазхәыцуеит. Нас иарбақәан урҭ? Технолог факультет иаҳа иаласхыр сҭахуп. Уи ара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Ааи. Урыстәылаҟа џьара ацара ус узымхәыцӡаци? Мамоу, исҭахӡам сыԥсадгьыл кажьны уахь ацара. Аԥсны ааныжьны даҽа тәылак ахь зынӡаск шәзиасру? Са сгәанала, уи хәыҷык ицәгьоуп, избанзар уара уахьиз, уара уҩызцәа ахьудыруаз, нас уҭаацәа зегьы-зегьы ахьоу, уара ухатә тәыла ааныжьны џьара ацара, уи цәгьоуп. Са уи снырхьеит, избанзар шьапылампыл асрагьы, асра азыҳәангьы ҳцахьеит Урыстәыла, аха еснагь схаҿы иааз Аԥсны акәын, санхынҳәуа, нас ишысԥыло са сҭаацәара. Убри азыҳәан са сзыҳәа уи цәгьоуп, избанзар ҳара Аԥсны ҳацраароуп, егьырҭ атәылақәа рахь ҳцара уи иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Иоуп ауаа уахь ицо, урҭ еиҳа иргәаԥхоит урҭ аҭыԥқәа, аха сара бзиа исбо, сара сгәаҿы иҭоу Аԥсноуп. Ҳаԥсуа ажәлар усгьы имаҷуп, нас зегьы, аҿар зегьы, егьырҭ атәылақәа ҳцар, зынӡа ҳаԥсуа ажәлар имаҷхоит, убри азыҳәан насгьы егьырҭ атәылақәа рҿы ҳцар, даара иуадаҩхоит, избан акәзар уа егьырҭ ажәларқәа, егьырҭ аменталитет, егьырҭ абызшәақәа, убри азыҳәан уи даара иуадаҩуп сара сзыҳәан. Ухьӡ ануҳәа, даҽа зҵаарак сызцәырҵит, Хьрыԥс аԥсуа хьӡы иухьӡызда, насгьы ишԥаудукыло? Сара кыр сазхәыцуан абри, уажәгьы сазхәыцуеит зны-зынла сыхьӡ. Са сзы, ну, уи ахаҭа сыхьӡызҵаз уи саби сани роуп, хымԥада, аха саб иаҳа иҭахын убри аҩыза ахьӡ сыҭара. Уи нас уажәы аурыс бызшәала, аурыс бызшәахьы иоугозар, уи золотой мальчик ҳәа, ну, ус ауп ишоу ахьырԥыс, аха са уи даара исгәаԥхоит ахьӡ, сара истәызшәа убыс, сара истәуп, ус башагьы исырымҭаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи Ухьӡ уаԥсахоит, сыхьӡ саԥсахоит ҳәа сгәы иаанагоит, ааи. Ԥшӡала. Иумазҭгьы алшара Аԥсны даҽакала аҟаҵара, иаҳҳәап, иуԥсахуаз. Сара сгәанала, сара стәыла даараӡа бзиа избоит, аха сара исызхаӡом акинотеатр, иҟазҭгьы сҭахын. Аплощадкақәа сыргылон, ахәыҷқәа рыплощадкақәа, абаскетбольная площадкақәа, абаскетбольная площадкақәа ҳара ҳаамҭаҿы даара имаҷуп. Ирабжьажәгои шәҩызцәа, шәықәлацәа? Исҳәар алшоит, абыржәы ҳаамҭа азыҳәа зегьы-зегьы иреиӷьу, зегьы-зегьы ирдыруазароуп рбызшәа. Избанзар уажәы ҳара ҳазҭагылоу аамҭазы ҳаԥсшәа еиҳа нас ауаа ирдыруа ирҵароуп, избанзар ҳара ҳхатә бызшәа ҳамҵар, нас ҳхәыҷқәа нас Урҭгьы ирымҵар, нас иаало аӡәгьы издырӡом. Ҳара ҳбызшәа ауп ҳазку, нас ҳара ҳабацәа, ҳабдуцәа ашьа карҭәеит ҳара ҳбызшәа ҳҵаларц азыҳәан. Убри ауп ҳара абыржәы зегьы ирхагылоу, нас зегьы-зегьы иреиҳау, нас ҵас иҳамоу ҳара ҳбызшәа аҵара. Ҳбызшәа аҵароуп, ҳбызшәа, ҳаԥсуа бызшәа рҵароуп, нас егьырҭ анаукақәа иҳәап, нас аматематика наука, ма физика, нас убырҭ егьырҭ атехникатә наукақәа рҵароуп. Ҳара ҳҿар ирдыруазароуп дара рҭоурых, ҳаԥсуа ҭоурых, избан акәзар, нас иҟан аибашьра, иҟан ирацәаны аҭоурыхтә, нас, хҭысқәа, убри азыҳәан ҳҿар убри зегь ирдыруазароуп. Ҳара ҳаԥсуара рмырӡроуп. Ашкол аҟны аҵаҩцәа рацәоума, аклассқәа дуума? Ааи, ҳара ҳашкол иду ашколқәа ирхыԥхьаӡалоуп, аԥсуа школ. 1200 хәыҷқәа рҟынӡа инаӡоит. Аколлективгьы дууп, 100-ҩык рҟынӡа ҳауп. Аклассқәа дуума? Аклассқәа дууп, 40-ҩык ахьтәоу ыҟоуп, 30-ҩык еиҳаны иахьтәоу ыҟоуп. Еиццақәоу хәба-фба класс ҳамоуп, Е класс аҟынӡа ҳамоуп. Ааӡаратә процесс шәазааҭгылар сҭахуп, иарбан уадаҩрақәоу уаҟа ишәԥыло? Ауадаҩрақәа уеизгьы-уеизгьы иҟоу ашколк аҿы ишыҟац еиԥш иҟоуп. Ахәыҷқәа бзиақәа ҳамоуп. Нас хәыҷык рбызшәа азыҳәангьы ахьызҳарақәа ахьаадырԥшуа рацәоуп, аха усгьы лымкаала иацклаԥшны, ҳара арҵаҩцәеи ҳареи ибзианы ҳаимаданы убас аус руеит. Адисциплина, ишԥаҳҳәари, школк аҿы ишыҟац еиԥш, ари дхәыҷуп, ахәыҷы дузынкылом, апеременаҿы хәыҷык дыҩроуп, дыԥароуп, дыхәмарроуп, иԥсы, аԥсшьара минуҭқәа ихы иаирхәоит. Аха ус ааӡара аганахьала реиҳарак дара аназгәоуҭо адәахьы џьара уанцо, џьара уанаауа, аекскурсиақәа рахь аума-егьума, лымкаала бзианы рхы аадырԥшуеит. Ҳара ҳазҿлымҳауп аԥсуара рылааӡара, дыԥсуаны иламыс ҳаракны иҟаҵара абри ҳашьҭоуп. Ашәҟәыԥхьара бзиа рбома? Ашәҟәыԥхьара, ишԥашәаҳҳәари, бзиа избо дыҟоуп, хәыҷык иацәхьаҵуа дыҟоуп. Ну, уажәы атехнологиақәа иаԥхьаҟа ицо ала шәара ижәдыруеит, нас имаӡам хәыҷык абри агаджетқәа захьӡу убрахь рхы ахьындырхо ыҟоуп. Аха аҵара бзиаӡаны изҵо дыҟоуп, иара убас иахьысҳауп. Иаҳҳәап, уажәы саргьы сахаанӡам, саб ихаан исзеиҭеиҳәалон, ҳлеишәа анҳарцәгьоз арҵаҩцәа лабала ҳарԥхон, ма акәакь ҳагҿадыргылон ҳәа. Иахьа уи аҩыза аӡәыр рхы иадырхәома, насгьы дара аҵаҩцәа ишԥарыдыркыло? Лабала аԥҟара аҟынӡа ҳамнеиӡац, уи нас уи шьҭа инхаз усуп, уи анкьа иҟазар ауан, ҳара ҳхаан иҟан. Аха уажәы мап, уажәы еиҳарак аиҿцәажәарала. Уигьы анамыхәалак аҭаацәа ҳрыԥхьоит, аҭаацәеи ҳареи, нас иҳамоуп иаҳхылаԥшуа амилициа, урҭгьы инааҳгало зны-зынла иҟалалоит, нас зынӡа инамуцалак. Иҿырԥшны иаҳҳәозар, 20, 30 шықәса раԥхьа иҟаз ашкол хәыҷқәеи иахьеи реиԥшымзаара. Усҟан иҟаз ахәыҷқәа даҽакала ҳааӡан. Сара схы сыԥхьаӡар ауеит убрахьтәи, нас, Советский Союз ҳәа ҳзааӡаз уахь. Уажәы усҟан иҟаз аԥсҭазаареи уажәи хәыҷык еиԥшӡам. Уажәы 21-тәи ашәышықәса ҳазҭоу даҽакала иҟоуп, адунеихәаԥшышьагьы даҽакала иҟоуп. Арҵаҩцәа, нас, ҳара ҳзышьцылахьоу хәыҷык ақәра змоу арҵаҩцәа, нас, даҽакала ирааӡоит ахәыҷқәа, иаҳа ламысла, патула ҳарызнеиуеит. Ҳара есымша иҳаргылоит ҳаԥсуара, абри ҳазҿлымҳауп. Аха уажәтәи аҿарацәа хәыҷык иаҳа иласуп, насгьы абри ирызҳар рҭахуп ирласны. Ҳара ҳашкол ҳаналгоз ҳхәыҷқәан, ҳара ҳхәыҷқәа уажәы ҳара иаҳдыршаз ашкол ашьҭахь дара уажәааны абыжьбатәи класс аҿгьы итәоу далгахьеит идырны. Уажәы адунеихәаԥшра еиҳа даҽакала иҟоуп, аинформациа рацәоуп. Аинформациа уҭахы-уҭахым иара уԥылоит. Ахәыҷқәа убри рхы иадырхәоит. Абри аизҳара рҭахуп, ирлас ирызҳар рҭахуп. Ҳа ҳхәыҷқәан ҳа ҳхаан, аха уажәтәи ахәыҷқәа даҽакала.